Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December pa 28 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'a leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ tanˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ hui maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ jaw ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-oˆ. Louis meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh cawˬ ve faˆ shaˍ dawˇ teˇ hpaˍ, awˬ shaˍ dawˇ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ tawˍ ma juˇ g'a, yaꞈ k'aw juˇ g'a kaꞈ, go taˆ-e ve, go yaꞈ-e ve, gaˬ taˆ taˆ-e ve, gaˬ yaꞈ yaꞈ-e ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˇ yaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw ve aˬ miˍ lawˬ htaꞈ chiˇ tawˆ la leh, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo taˆ-e te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ nyi yawˇ go caꞈ go chi maˇ caw chehˇ law ceˇ. Go hk'ehꞈ htaꞈ g'a juˇ taˆ tuˬ ve yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ. Yawˇ neˇ liˇ neˇ liˇ te k'ai chehˇ ve, yawˇ mawˇ kaꞈ chiˇ leh hk'aˬ hk'e te taˆ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ ve mawˇ htaꞈ kaꞈ chiˇ leh yawˇ htaꞈ kaꞈ sheh juˇ laˇ leh, oˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo hk'a gaˬ sheh teh laˇ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a te ve naˇ, chaw chi hpaˇ chi teˇ pawˆ tiˉ tawˆ k'ai sheˍ leh maˇ moˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Michael meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh kanˉ jehˬ daꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ htaꞈ g'aꞈ leh tawˆ-e ve, tawˆ-e chehˇ ve awˬ yanˇ yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ htaˇ, yawˇ ve kanˇ gaˇ yaw pawˍ-e laˇ ve mvuhˇ yeˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ laˬ ve, chi pa taw yawˇ jehˬ daꞈ kuiˬ lo k'ai tuˬ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve, chaw haꞈ kaꞈ kuˬ maˇ g'a, mvuhˇ yeˬ kaꞈ nehˆ jaˇ ve dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaˇ ciˇ laˬ leh yawˇ ve awˬ paˇ lo gaˬ leh yawˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo yehˬ miˉ htaꞈ hpaw sheˍ leh kanˇ gaˇ yaw peˍ tuˬ pa tuˬ ve htaꞈ yuˬ tawˆ sheˍ leh, yawˇ ve kanˇ gaˇ yaw htaꞈ lehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa keu-a laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ oˇ hpaˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ k'ai-o ceˇ, maˇ moˍ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ga laˇ paˍ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui geh lo peun laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ a k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ te-oˬ tehꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha lehˬ awˬ g'euˆ baˬ jaˇ ve, awˬ g'euˆ pfuhˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Leh yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, toˍ laꞈ k'uˉ cawˬ ve yoˬ. Toˍ laꞈ k'uˉ kaꞈ hkawꞈ paˉ cawˬ ve yoˬ le. Tehꞈ ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, veuꞈ hpu k'aˇ hpu, veuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ ve awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ ve toˍ laꞈ k'uˉ cawˬ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi oˇ hk'e le maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui hk'e le chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh yaꞈ k'aw te toˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ caˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ lehˬ Maˍriˍ ve maˇ k'oˆ cehˬ hawˉ lo yawˇ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw shehˆ g'aˇ laˬ ve htaꞈ mawˬ leh yawˇ g'uˇ suhˍ lo boˆ leh yawˇ ve yehˬ hk'aw lo maˇ jehˇ-a k'o taˇ k'ai laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ leh, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ iˉ kaˆ hkui sheh tsuhˇ tuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te te caˍ te taw piˇ-a leh, nawˬ miˇ ma Saˍraˆ hk'aˬ k'ai le k'o, hk'awꞈ chehˇ-a ve yoˬ. Neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ teˇ g'aˇ g'a chiˇ toˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve, yawˇ haꞈ yuˬ piˇ ve chaw chi ve shehˆ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve law. Awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shi taˇ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-a ve awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui hk'e le yaꞈ k'aw toˇ paˍ yiˍ paˍ k'ai paˍ laˬ paˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ ve yoˬ. Chaw nyi ma chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ceh te toˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Saˍsonˍ maˇ paw la sheˍ htaˇ, maˍ nawˬ ve awˬ miˇ ma geh lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, le yaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve yawˇ bvuhˆ ve maˇ g'a caˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ tuˬ ve, kuiˉ-a ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a htawˇ tuˬ ve, maˇ g'a caˇ tuˬ ve, oˉ k'oˍ mvuh maˇ g'a noˆ tuˬ ve, Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ tuˬ ve ca k'oˆ la ve, oˇ ve htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai htaˇ, yawˇ awˬ hpawˇ maˍ nawˬ k'awꞈ mawˬ htaˇ k'awꞈ na nyi htaˇ kaꞈ yoˬ lo, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hoꞈ ha hpuˉ jaˇ kehˬ jaˇ baˬ tiˉ cawˬ ve mehˆ. Nyi ma hk'a shuˍ shuˍ chaw yaˇ hk'e le te leh kaꞈ, laˬ puiˉ leh nyi ma geh kaꞈ caˇ puiˉ dawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Chaw yaˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi teˇ hpaˍ geh k'ai leh cawˇ ca yaw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Saˍraˆ g'aꞈ k'oˍ laˇ ve pa taw, Haˍgaˍraˆ hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh k'awꞈ beˆ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ peu laˇ ve law. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ teˇ teˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le k'awꞈ te leh shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ lawn peu teˇ maˬ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hkehˉ chaw hk'e le te laˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaꞈ k'aw toˇ paˍ hk'e le te laˬ ve yoˬ. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ chi ngaˬ hui nyi ma maˇ leˬ leh maˇ hpehꞈ le. Tuˍ ve neˇ ve chaw, shu aꞈ maˇ nyi gaˇ puiˉ ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Awˬ htaiˍ fuiˍ ve pehˬ ve, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, chaw ceuˬ fuiˍ ve pehˬ ve cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ te maˇ g'a. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ve chi, nyi ma leˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te g'a ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ loꞈ e taˍ ve htaꞈ 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 3 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, hkehˉ chaw awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ piˇ g'a ve, hkehˉ chaw awˬ pon caˇ tuˬ kaꞈ piˇ g'a ve, hkehˉ chaw awˬ pon nyi ma yehˬ miˉ k'ehˬ chaweh hpaw piˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw yehˬ maˇ k'ehˬ kaꞈ nyi ma k'ehˬ a mehˍ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ, haꞈ yuˬ puiˉ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'a le. Yehˬ maˇ k'ehˬ kaꞈ hkehˉ chaw, yehˬ maˇ k'ehˬ kaꞈ nyi ma k'ehˬ jaˇ mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ daꞈ kaꞈ nyi ma leˬ jaˇ ve mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ k'o, laˬ cawˬ k'o laˬ ceh ti taw laˇ ve, aˉ hpeꞈ ceh teꞈ lehˉ laˇ ve hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hkeuꞈ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ haˉ kuiˬ haw teh lo leh teˇ hpaˍ, mo teh teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ ceuˬ chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ k'ai leh ca ga piˇ ve chi kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Shu loˍ chehˇ ve maˇ heˆ k'o, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ kuiˬ lo k'ai leh ca ga piˇ ve kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ vuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ te maˇ te piˇ kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ jaw hpaw-e kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, chaw hk'awˇ lawˆ teh taˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ga piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ g'aꞈ oˇ hk'e ca te-o tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le te tuˬ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meh, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ hui ve sheˍ liꞈ htaꞈ ca tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ-a k'o, nawˬ haˆ tawˆ k'ai awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ nawˬ na tuˬ maˇ loˍ. Shu htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shu maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shu maˇ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ kaꞈ shu awˬ pon mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ baˇ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha nawˬ maˇ cawˬ kaꞈ, nawˬ geh lo toꞈ laꞈ k'oˉ cawˬ leh mvuhˇ hpe lo ponˬ toˇ k'ai maˇ g'a kaꞈ, nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ paˉ awˬ ku lo nawˬ lehˬ shu htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh lehˬ daꞈ jaˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh, shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ peu leh chaw yaˇ htaꞈ ga ve kanˉ htaꞈ maˇ te-oˬ. A shu te tuˬ le oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˍ ve hk'e yawˇ tcuh ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tehꞈ shawˍ teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve kanˉ htaꞈ te-o tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve tawˇ hkawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu loˍ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve geh lo k'ai leh ga piˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui k'ai leh shu htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, awˬ yanˇ taˇ g'awˬ chehˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ maˇ g'awˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ hk'a cawehˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ lehˬ bawˬ chehˇ zuhꞈ chehˇ yaˇ maˇ hpehꞈ, awˬ yanˇ hk'a cawehˇ te leh shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Chi pa taw, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ hk'aˬ lo te leh G'uiˬsha ve yaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ga piˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e liˇ k'awꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ nawˬ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ baˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ca k'oˆ ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve, hk'a k'ai hk'a laˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ dawˇ nyi puiˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ a chehˇ ve chaw cawˬ k'o, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, hpaw toˇ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ te leh shu htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ, chaw mawˇ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ cawˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ leh nyi ma awˬ hk'aw nyi ma haˍ chehˇ ve, awˬ chawˇ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve k'o kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ yeˬ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e cawˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, 2022 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ ha pa 28 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ mvuhˇ shawˉ awˬ g'euˆ baˬ la ve hk'e, dawˇ haˍ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ g'euˆ g'oˇ k'ai tuˬ yoˬ. Suhˍ lawˬ k'a hk'aw ngaˬ hui hpaˍ k'ai teˇ yanˇ, teˇ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te a veuˬ. Awˬ yanˇ shiˍ leh suhˍ yanˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ. Suhˍ ve leh te ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Suhˍ ve ponˬ leh te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ k'o, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, hawˬ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Daꞈ ve suhˍ ve awˬ ve hpu g'a teˇ yanˇ, awˬ peˇ hawˉ leh ngaˬ hui nyi ma shaˍ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve suhˍ ve maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ nyi shaˍ ha lehˬ piˇ-oˬ. Paw yaˇ shiˍ leh suh yaˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ suh ve leh te ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Suh ve k'o leh te ve co ha htaˇ g'a tuˬ k'o ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, oˇ uiˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ kuˬ laˇ ve hk'aw ngaˬ g'a kaˇ. Ngaˬ ve yaˇ-oˬ, a hk'aw k'aw laˬ, ngaˬ nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ.